god, you guys, I can't believe that it's a new year now. Happy New Year, you guys. I'm definitely sure ये वीडियो जब तक आप देखोगे next year start हो चुका होगा, year 2025, which is crazy. Like how times go by. It's so fast. And मैंने बहुत सोचा कि पहला वीडियो क्या होना चाहिए नए साल का. डेफिनेटली लोग बहुत सारे रेजोल्यूशन लेते हैं, बहुत कुछ यू नो दे मेक रेजोल्यूशंस. और जिम तो बिल्कुल 1st जनवरी को भरा होता है. सो आई एम वेरी एक्साइटेड टू सी दैट. लाइक सो इट्स गोइंग टू बी रियली इंटरेस्टिंग. लाइक आई विल डेफिनेटली सी many YouTubers video like क्या resolution ले रहे हैं वो. But yeah, talking about me, this मैंने बहुत सोचा कि like first video क्या होना चाहिए, and it's a no buy. So मैंने बहुत सोचा कि पहला वीडियो क्या होना चाहिए. So it's definitely a no buy challenge for me. I wanted to make it like first video और second video, ऐसे ही सोचा था मैंने साल का. So I'm excited about this, and this is a very thoughtful decision. मैंने हाल ही में अपना पूरा कलेक्शन अरेंज किया है, and I have literally no space to keep these products जो हर हफ्ते I'll get many PR packages and what not. So we are going to discuss that. And conscious consumerism, I have decided to follow that for the next year or maybe for my lifetime. But I think any beauty influencer, especially anybody who gets a PR, you should think that should you be hauling products. And whenever I buy something, there is a guilt in my heart that कि रखने की जगह कहाँ है. पहली बात तो. दूसरी बात तो it's so wasteful. Like let me show you. This video I have just now filmed is empties. So this is my all the beauty products empty for the last year. So my point here is that any influencer who gets a PR, they should think that should you be hauling makeup or skincare or body care, hair care, whatever, like should you be hauling products? You're getting already so much stuff. I'm buying something and it's collecting dust in my collection. It makes no sense. And skincare, fragrances, body care, hair care, all these stuff needs time. उनको use up करना पड़ता है, तभी you can form an opinion about that. So this Nova is for few reasons. Is I was tired of arranging. Like मुझे arrange करने में 2 दिन लगे. I hope you can see. So these true drawers are there, and this drawer is there, and a vanity trolley is there, and still सब कुछ नहीं आता है. There are drawers, compartments here full with my brushes, my hair care, and there's so much stuff in my house, and my house is becoming a store, which make no sense. And I am already getting this in PR that makes no sense. Just कि वो दूसरी ब्रांड का है, just कि वो दूसरी पैकेजिंग का है, मुझे वो लेना चाहिए. and I'm already getting parcels हर हफ्ते. Like every week I will get new parcels. Does not make sense to buy more of any of these category. And you will see that video. वो वीडियो मैंने फिल्म किया था, बट मेरे CapCut में अब इशू आ गया है, तो मुझे दूसरे सॉफ्टवेयर्स यूज़ करने पड़ेंगे. What I'm planning is to edit इन शॉर्ट ओनली. सो वो एक अलग सिचुएशन है. तो मैंने वो पूरा वीडियो एडिट कर लिया था, पर वो ख़राब हो गया पूरा. सो आई हैव टू एडिट इट अगेन. दैट वीडियो विल कम, बट आई विल स्टिल इन दिस वीडियो मैं थोड़ा सा दिखाना चाहूँगी अपना कलेक्शन ओवरव्यू. सो फर्स्ट माई प्लान इज टू एम्प्टी 4 drawers, like 4 drawers. Let's say this is my moisturizer section. तो ये अगर पूरा use up हो जाए, then my toner. I have a drawer full of serums, you guys, which is scary. It's not funny. And I have a drawer full of toners. Why I have drawers of these? Like these are skincare, they will expire, and that's why it is very essential for me to be on a no buy. I will not buy anything. Whatever is sent by the brand, it's there. One next section I'm giving is to this. So इसके बिना मैं नहीं रह सकती हूँ. So ये
मुझे कितने लगेंगे, 2 या 3 साल के, लेट्स सी। बट मैंने बहुत सारे PR वाले शैम्पू यूज़ किए हैं, दे डोंट वर्क फॉर माई ड्राई फ्रीजी हेयर्स। अदर दैन डैट मुझे नहीं लगता मुझे कुछ चाहिए, ना मुझे कोई बॉडी लोशन चाहिए, ना मुझे कोई फ्रेग्रेंस चाहिए, ना मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, ना कोई हेयर केयर, ना कोई सिरम, ना कुछ भी नहीं चाहिए। इट एंड वॉट विल हैपन इज़, कभी कभी ना मुझे एडिटिंग के लिए लगता है मेरे पास टाइम कहाँ है, बट इफ़ आई विल नॉट स्क्रोल ऑन Amazon फॉर न्यू रिलीजेस, आई विल हैव टाइम, आई विल हैव सिंपल टाइम to edit my videos and push out more content, and we are going viral right now on Moj, and I'm gaining 1000 followers per day, which is a very good number. And next year I am imagining, if this will be the rate, we will hit 1 million there, we will be like a mega star over there. So rather than you can see as of now we are 64 and a half, या 65 हो जाएगा कल तक, and every day I'm getting 1000 follower. So 100 दिन में you can do the maths, we can hit 1 million mark, मुझे लग रहा है easily by the end of year 2025 we can do that. So rather than, my focus should be on editing and make more aesthetic and create aesthetic reels or shorts, rather than sitting here scrolling new releases where I get everything sent out already. Like, I'm very grateful for these PR packages. What happens, like, कई बार होता है कि मैंने उस ब्रांड का नाम भी नहीं सुना होता है, बट वो PR में आता है, फिर मैं यूज़ करती हूँ एंड आई विल बी अ फैन. वन ब्रांड वॉज सनी हर्बल्स, लाइक कोई भी बात नहीं करता है, मैंने तो कभी कोई रील भी नहीं देखा उसका, बट आई एम अ ह्यूज फैन ऑफ सनी हर्बल्स नाउ. So all these PR packages are very useful. So मैं कभी PR को मना नहीं करने वाली हूँ. What I'm stopping myself is from shopping anything on these categories. And I told you, it's makeup, hair care, fragrance, whatever comes in beauty, I'm not going to buy it for the next year itself. That's why कई बार मैं बोलती थी I be on a low buy, you can watch those videos, and that's what happens. Like, if I will say I'm on a low buy and still buy products, right? Nothing, I don't need anything, I should not buy anything. For the exception in makeup category, let's say there is a viral product which I don't think so, I will give a exception to get it, but not in, especially in self-care, not in that section at all. Nothing can make me like मुझे तो ये चाहिए. I am not going to do that. So yeah, that's my resolution for the terms of this, we can say, beauty, like in general. And I want to be in good shape. That is also a beauty resolution I'm taking in 2025. I have to go regular gym, like वो तो miss नहीं होना चाहिए कुछ भी हो जाए. So that's a rule I'm going to make for next year also. This year also I was very consistent वैसे तो, बट नेक्स्ट ईयर विल बी मोर कंसिस्टेंट. इस बार जो गैप्स हुए थे वो नहीं होने चाहिए नेक्स्ट ईयर. सो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. सो मोर ऑफ, सो वी कैन से ब्यूटी रेजोल्यूशन. एंड yeah, one resolution, as I told, is hitting 1 million on Moj India. So I think we can easily do that. The rate we are going there, I'm so happy. The moment I refresh my page, I will see some followers are adding, and that is very encouraging. I'm really happy the rate we are growing there. Instagram also, recently we are growing there also. So I'm really happy with short platforms, the way we are growing there. Happy in terms of growth, not on YouTube but on other platforms. I am like, अब लग रहा है कि जो इतनी मेहनत की है उसका ना फल मिल रहा है. ये when you see those numbers up, you get a sense of achievement. या ये टिक हो गया. फर्स्ट वॉज लाइक, मेरा इस साल का ये था कि मेरे 50,000 हो जाएं, उससे ज़्यादा ही हो गए, विच वॉज अ वेरी गुड थिंग. मैंने तो 50,000 का ही सोचा था, विच वॉज अ रियली गुड थिंग. इंस्टाग्राम ऑल्सो वी आर 5,000, बट उससे थोड़ी आगे गाड़ी और आगे बढ़े सो अच्छा रहेगा. बट या दोज आर माई
New Year. So those are my resolution. One thing I want to be consistent is filming and editing. I have to constantly remind, और इसलिए मैंने ये सोचा है जितना टाइम मैं कम वेस्ट करूँगी ऑन दीज प्लेटफॉर्म्स लाइक पर्पल, नायका, अमेजोन, लाइक कभी भी होता था मैं स्क्रॉल करने लगती थी, अब क्या नया रिलीज हो रहा है. बट इफ आई विल नॉट डू दैट, आई विल हैव दैट टाइम फॉर माई सेल्फ. एंड ये सोचना कि हमारे पास टाइम नहीं है, इंस्टेड वी शुड फोकस ऑन कि हम क्या कर रहे हैं, कि हमारे पास टाइम नहीं है, क्यों टाइम नहीं है. अगर टाइम नहीं है तो सो editing takes a lot of time, and instead of scrolling, there is a term I think now, doom scrolling or something. It is called constant scrolling for these shopping apps and all, and you will get that dopamine hit and all whatnot. And there is an entire science study about this. If you constantly buy, it is not good for your brain also. So there are many things, and under consumption core is trending, conscious consumerism is trending, and it's a high time these things should be talked about more. And there is a one thing I want to do something different in beauty space. There are so many creators जो haul करते हैं, right? So you will see haul, but they will be a PR haul. उसमें ऊपर mention होगा, it will be a PR haul. Don't think कि अंजू ने तो बोला था वो कुछ नहीं खरीदेगी. But yeah, I'm not going to buy anything. PRs are very different, but you will always see PR hauls. And one more thing I have decided, वैसे इसी साल मैंने कर लिया था, of not making those haul video. There was a time on my channel you used to see so much haul videos. अब वो वैसे videos कभी नहीं आएंगे. You might see less beauty content also because जो मैंने growth यहाँ सोची थी वो यहाँ नहीं हो रही, other platforms पे हो रही है, तो वहाँ beauty videos ज़्यादा आएंगे. But क्योंकि यहाँ growth नहीं हो रही है, and I'm thinking about just sticking to commentary video. And yeah, what do you guys think? You guys gave decent response on my last video, which was decluttering Nykaa cart. I hope you like it. They give awesome discount, and it's very tempting. Social media has made shopping so easy, where all these data algorithms and all are pushing us to shop more in our interest. नहीं, वही वीडियोस हम देखते हैं, फिर वही प्रोडक्ट्स हमको रिकमेंड होते हैं. स्विस ब्यूटी की वेबसाइट मुझे बहुत रिकमेंड होती है. Right now Dr. Sheth's website, buy 4 for 900 or what, 898, so cheap. So यही होता है, like these buy one get one offer, and these all sort of offer make us shop like crazy. And at the end of the day, it's taking all of our money and making rich companies rich. What's the point of that? And there should be a limit of anything, I believe. Like वो मुझे समझ में आ गया है जब मैंने ये ऑर्गेनाइज करके देखा, और जब 3 सेट ऑफ ड्रॉर्स में भी मेरे प्रोडक्ट्स नहीं आ पा रहे थे, दैट मोमेंट आई फेल्ट गिल्टी of buying all these skincare and whatnot, because they expire in, like, some expire in 24, some expire in 36 months, so they will expire. So it's a high time, change the direction of consumption habits. I can say it's high time we should change our consumption habits, and any influencer who is already getting so much PR should stop making Nykaa haul video, right? Should stop making. I don't think so they will, because these million creators, like those have million followers, I think they get 2 lakh 3 lakh rupees, because उस link से आप click भी, that's how they make money, and that's why they show you these products, and there's no way capacity they can themselves use up that, especially the makeup. Even skincare, like when you get so much skincare, how can you use that? I don't think so. So yeah, it's a high time that somebody will take you in right direction. A lot of nice comments I got from that video. You should definitely check out. अब Nykaa चली गई है
सेल, बट वो आती रहती है, वैलेंटाइंस डे पर भी आती है, सो वो सेल तो कोई ना कोई आती रहती है. यू विल गेट गुड इंस्पिरेशन हाउ टू शॉप माइंडफुली, एंड दिस काइंड ऑफ कंटेंट यू विल गेट मोर ऑन दिस चैनल नाउ. एंड जो भी प्रोडक्ट्स मैंने ऑलरेडी बाय कर लिए हैं उनके स्वॉचेस वगैरह आते रहेंगे. सो it's not that I'm not going to use those products, and you will get I think monthly मैं करूँगी empties. I will try to show you guys monthly empties, क्योंकि yearly empties बहुत ज़्यादा हो जाते हैं या quarterly empties बहुत ज़्यादा हो जाते हैं. yearly तो सवाल ही नहीं उठता. quarterly empty इतना बड़ा basket हो गया, it was very difficult for me to show you everything, and I will give you detailed review कि ये प्रोडक्ट यूज़ करने के बाद मुझे कैसा लगा. सो आई होप यू विल फाइंड दिस वीडियो हेल्पफुल एंड विल बी अ फ्रेश ब्रेथ ऑफ एयर. एवरी अदर इन्फ्लुएंसर आई सी इज हॉलिंग products, so you will see different kind of videos on this channel. So I hope you like this video, and it will सब लोग एक जैसा वीडियो बनाएंगे तो उसका कोई मतलब नहीं है. सीन अ वीडियो बाय कैली गुज, सो आई विल ट्राई टू मेक. आई डोंट थिंक सो इन इंडिया ऐसा कोई वीडियो बनाएगा. इज इट द लव ऑफ मेकअप और यू जस्ट लव बाइंग? विल डू अ डीप डाइव ऑन इट. What do you guys think? So let's just do that. So I hope you find this video helpful. Now next week content I have already planned, and I have decided कि मैं project pan में कौन से products use करने वाली हूँ, and I'm going to give you quarterly updates. पिछले हर महीने project pan updates नहीं दिया जाएगा. empties I can film her month, but not the project pan, and I think in 3 months you will see a decent progress on these products. I'm trying to use up 25 product for year 25, so hopefully I will be able to do that. So wish me luck on that. So yeah, that's pretty much it for this video. I hope you like this video. It was all over the place. मैंने कुछ ऐसा स्क्रिप्ट नहीं लिखी इसकी या ऐसा कुछ प्लान नहीं किया for various reason, because it's a broader plan, like it's a broader picture. और अब मैं धीरे धीरे चीज़ें इसमें एडअप करूँगी. सो आई होप यू विल लाइक दैट. सो नोबाई की स्टार्ट देखो ऐसे कि मैंने अभी तक प्लानर नहीं लिया है, और मुझे नहीं लगता मैं प्लानर लेने वाली हूँ. एंड आई डोंट थिंक सो समबडी लाइक मी नीड्स अ प्लानर. लाइक मेरे दिमाग में रहती हैं कि मुझे ये चीज़ें प्लान करनी है, एंड आई हैव माई नोट्स बुक टू मेक नोट्स. लाइक स्क्रिप्ट्स लिखने के लिए रहते हैं मेरे पास. So I already have those things. I don't need a planner. So good start. I think हमने start अच्छा किया है इस साल का. So what do you guys think? What are your New Year resolution? Let me know in the comment section. And I hope you find this video helpful. And if you do, please do not forget to like, share, subscribe. I shall see you in the next one. Bye.